Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Ngunyan iyo an ikaapat na Domingo kan Kwaresma. Sa satuya pong mga pagpangadji, ibata man ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving, dulot ni Tita Labanta. Thanksgiving for birthday blessings of Sis Lagring, dulot kang Clarina family. Thanksgiving, dulot ni Mayor Alan Go. Thanksgiving Mass, dulot ni Sis Nene del Rosario and Decena and Llantero family. Thanksgiving for their birthday blessings of Telma, Justin, Eloise, and Lucas, offered by Matias family. Thanksgiving offered by Malu, Bendicio, and family. Thanksgiving offered by Maricor Alma. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana and Robert Eifert Jr., Thanksgiving and petition of Lorraine and Evana Clarete, and Thanksgiving and petition of Evan Lawrence Rubio. For safety, good health, and financial blessing for Mary Jane, Roderick, Joseph, Bibi, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Christian, Luis, John Angelo, Marie, Naina, Jaime, Rodrigo Cornelio, Antonina Belen, dulot ni Sis Nene, asin man para sa mga kalag sa purgatorio, dulot kan Matias family. An buhay niyato sa daga, sarong paglakbay, asin ang katapusan kan paglakbay na ini, iyoan sa tung Diyos Ama. Sa iya niyato makakamtan ang kapanuanin buhay, sa kaibahan niya sana makakamtan ang dagang panuga. Alagad, kadaklan na beses minarayo kita sa iya, asin sinusunod niya to ang satuyang mga sadiring kamautan. Sa gabos na ini, yaon man giraray siya sa paghalat sa to, kun kaya sa panahonin Kwaresma, magbalik kita sa Diyos, makipag-ulian kita sa iya, asin sa satuyang kapwa. Itinao niya si Jesus tanganing igwa kitang maagihan sa pagbalik sa iya. Ang mamamayo kan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Angel Lorenzo Durusan, formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Sa liwat, Dios marhay na pagkahapon po sa indo gabos mga tugang. Diyos maray na hapon man po, Father. Ngunyan sa ikaapat na Domingo, sa panahon ng Kwaresma, kaibahan kan sa tuyang mga intensyon, iayon man yato an sa tuyang mga personal na intensyon, pangadji, pamibi sa satong familia, asin padagos po niyatong ipamibi an marhay na salud kan sa tuyang Santo Papa Francisco. Mga tugang, ako unta an sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri,
sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan sa imong tataramon, makangalas mong ginibo an pakipag-ulian nin katawuhan. Warasan namimibi kami, na sa hayag na debosyon asin marigon na pagtubod, maghidali sa maarabot na solemnidad ang Kristiyanong banwaan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa babasahon, madadangog niyato na ang mga Israelita nagsilibrar kan piyesta nin Pasko, na minatapos kan panahon ni Moises, asin man kan sa indang pagbaklay sa disyerto. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Josue. Nagsabi ang kagurangnan kay Josue, ngunyan, hinali ko na sa Indo ang pagtuya-tuya kan Ehipto. Nagkampo ang mga Israelita sa Gilgal, asin nagselebrar kan Pasko, petsa 14 kan bulan, pagsinarom sa kapatagan kan Jericho. Nagkakansinda ni mga bunga kan daga, sunod na aldaw, paka Pasko. Tinapay na mayong levadura, asin linandag na trigo, kan aldaw man sanang idto. Naguntok na pagluwas ang mga mana, sunod na aldaw, pakakakaninda kan bunga, kan daga. Mayo ng mana. Nagkakan ang mga Israelita, kan mga bunga, kan daga, kan taon na idto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, namiti asinhil nga nindo an karahayan kan kagurangnan. Namiti asinhil nga nindo an karahayan kan kagurangnan. Pag umawon ko an kagurangnan, gabos na panahon, danay an umaw sa iya sa sakuyang uso. Sa kagurangnan, magpapamuraway an sakong kalag, maghimate an mga mapakumbaba asin magugma. Namiti asinhil nga nindo an karahayan kan kagurangnan. Kaiba ko pamurawayo nindo an kagurangnan, sarabaytang palangkawon an sa iyang ngaran. Nakihumapot ako sa kagurangnan, asin sinimbag niya ako. Sa gabos kong pagsisindak, inagaw niya ako. Namiti asinhil nga nindo an karahayan kan kagurangnan. Magtingkalag kamo sa iya, asin magliwanag, asin ang sa indong lalawgon, dai mapapasupog. Andok kang ini nag-apod, asin dinangog kan kagurangnan,
Sa gabos niyang kahorasaan, ilinigtas. Namiti asin hil nga nindo, an karahayan kan kagurangnan. An ikaduwang pagbasa, iyo an katapusan kan halawig na diskurso ni San Pablo manunungod sa tunay na apostol. Hinanyugon po nato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, ang sisay man na yaon kay Kristo, bago ng linalang. Andaan nakaagi na, uya, bago na. Ang gabos gikan sa Diyos, na iyo ang nagpabalik sa to, sa marahay niyang buot, huli kay Kristo, asin nagtao sa mo kan paglingkod nin pagkaniulian. Buot sabihon, ang Diyos yaon kay Kristo, pinapabalik ang kinaban sa asin ipinapaniwala sa mo ang tataramon nin pagkaniulian. Kaya para kay Kristo, kami mga embahador, garubaga ang Diyos nagsasadol sa paagi niya mo. Nakikiulay kami sa ngaran ni Kristo, makipag-ulian kamo sa Diyos. Siya na mayong midbid na kasalan, ginibong kasalan para sa to. Tanganing kita maging kasuriputan kan Diyos sa saiya. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Resurrectionem tuam, laudamus Domine. Crucem tuam, adoramus Domine. Resurrectionem tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Padagos na nagrarani ang mga parasingil nin buwis asin para kasala sa pagdangog ki Jesus. Nagungurob-ngurob ang mga Fariseo asin ang mga eskriba na ansabi, ang tawong ini nag-aako nin mga parakasala asin nakikikakan sa inda, kaya nagsabi sa iya sa inda kaining parabola. Sarong lalaki igwanin duwang aki. Nagsabi an nguhod sa ama, Ama, tawan na sako an kahirisan ko sa pamana, asin binanga sa inda an karugaringan. Dai nagdakul an mga aldaw, pakatipuna an gabos, an nguhod naglayas paharayong runa, asin duman iwinaldas an sa iyang karugaringan sa marakwang pamumuhay. Kan magasto na ang gabos, nagkaigwanin makuring gutom sa runang ito. Asin siya, nagpoon matikapo. Kaya naglakaw, nagpatandan sa sarok kan mga namamanwaan sa runang ito. Asin sinugo siya sa iyang kaumahan sa pagbahog nin mga urig. Minamaut niya na malaugan ang tulak nin mga burobalatong na kinakakan kan mga urig. Ugaring mayo sa iyang minatao. Naulian, nagsabi, pirang tandanan kan sa kong ama na labi kadakol ang tinapay, alagad ako nawawara digdi sa gutom. Mabangon ako asin mapuli sa sakong ama, asin masabi sa iya, Ama, nagkasala ako tumang sa langit asin sa imo.
Bako na akong maninigong apodon mo na aki. Gibuha ako siring sa saro sa imong mga tandanan. Nagbangon asin naggasiring sa diri niyang ama. Harayo pa nahiling siya kan sa iyang ama asin ini udok na naherak. Duminalagan, inambahan siya asin hinadukan. Nagsabi sa iya an aki, Ama, nagkasala ako tumang sa langit asin sa imo. Bako na akong maninigong apodon na aki mo. Gibuha ako siring sa saro sa imong mga tandanan. Alagad nagsabian sa iyang ama sa iyang mga surugoon, Dali, luwasan ang pinakamarahay na gubing asin suulutan sa iya. Singsingan nindoan sa iyang kamot, asin sapinan ang mga bitis. Kuaha ang pinatabang turilyo, bunua asin magkakan kita, asin magfiesta. Hulita ining sakong aki, dati gadan, asin liwat na buhay. Dati wara, asin nakuang. Asin nagpoon sinda pagselebrar. An aki niyang matua nasa uma. Pagbalik, kasuharanin na sa harong, nakadangog siya nin musika sa sarayaw. Inapod sa iya ang saro kan mga surugoon. Inisi niya kung ano kaya anyaon, sinabihan. Nag-abot an sa imong tugang, asin binuno kan sa imong ama ang pinatabang turilyo. Hulita nakabalik siya sa iya ligtas sa katibaadan. Alagad na anggot siya asin nagsayumang maglaog. Kaya an sa iyang ama luminuwas asin nakiulay sa iya. Alagad nagsimbag sa iyang ama, Uya, dakul na taon, nagpakauripon ako sa imo, na dai lamang naglapas kan sa imong tugon. Asin dai mo lamang ako tinauan ni sarong kanding, tanganing makaselebrar kaiba kan sa kong mga katuod. Dangan pag-abot kan aki mong ini, nag-ubos kan bilog mong ikabubuhay, kaiba nin mga parapamuta, ibinuno mo siya nin pinatabang turilyo. Alagad sinabihan, Aki, ika danay kong kaiba, asin ang gabos na sako sa imo. Alagad kaipuhan magselebrar, asin magugma, hulita ang tugang mong ini nagadan, asin nabuhay kiraray. Nawara, asin nakua. Mga tugang, an marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa liwat marhay na pagkahapon po sa ito gabos, mga tugang. Marayin hapon man po, Father. Ngunyan sa ikaapat na Domingo, nin Kwaresma, ang ebanghelyo po niyato, manunungod sa parabola nin prodigal son. I know most of us familiar digdi sa parabolang ini. Ang parabolang ini, nagpapasabot sa satuya, nagpapahayag sa satuya, kun gura no ang Diyos na mumuot naheherak sa satuya. Gabos po kita makapagsasabi na naging arog man kita kan nguhod na aki sa ebanghelyo. The prodigal son na nagrayo, naparayo sa Diyos. Siguro, ang pagrayo na ini, kausa, kan sa tuyang pagduda. Nagdududa na kita sa mahal na Diyos, ninhulita, danay man kitang nagpapangadji. Every Saturday, yaon kita digdi, nag-a-attender nin misa. Igwa pa po nga ni kitang pigbeblesan itong mga petals, itong roses. Alagad, sa katahawan kaining sa tuyang ginigibo, garo baga mayo lamang nangyayari. Na napoon, nagdududa kita. Nadadangog daw ako kan Diyos? Or baad, kita man napaparayo, ninhuli sa satuyang mga pagkakasala.
Napaparayo kita sa satuyang pagkakasala. An satuyang pag-isip nin manlain sa iba, an satuyang pagtumang sa iba, an satuyang pagkaanggot sa iba, an satuyang kapaabaw-abawan, etc., etc. Digdi, kita man nagiging arog kan prodigal son. Nagrarayo kita sa mahal na Diyos. Alagad mga tugang, ngunyan, it is very providential na sa panahon kan Kwaresma, panahon na kung saan inaagyat kitang maghurop-hurop, inaagyat kitang magsakripisyo, mag-abstinensya. Ini sarong pagkakataon na mag-reflect kita. Ano ba ya ang mga bagay na napaparayo ako sa mahal na Diyos? Ano ba ya itong mga bagay na madali akong maanggot? Ano ba ya itong mga bagay na lalong-lalo na nasasanay ako? Nasasanay ako na araw kaini ang reaksyon ko, may muda. Nasasanay ako na nagmamarites sa iba. Nasasanay ako na mag-isip ni manlain sa iba. Reflect. Paghurup-hurupan. Dai kita masupog magbalik sa Diyos. Dai kita masupog na mag-isip na garo, sobra naan sa kuyang pagkakasala. Paulit-ulit na lang. Dai na daw ako makumpisal. It's like our way of returning back to God ang pagkukumpisal. Kaya po baga every Friday, haranihon dyan sa katedral, may kumpisal. Ngunyan na Kwaresma, inipuan sa tuyang agadon ang sakramento nin kumpisal. Kasi aram ta ni na ang Diyos always arm stretch, handang kuguson kita pabalik sa iya. Kaya kung maririsa po ba ganindo, ang krus, si Jesus nakaarga ini. He is just waiting for us. Naghahalat sa satuya. Now, the big step, hali sa satuya. Magbalik loob. Magtulok, magbalik giraray sa Diyos. Yes, sa pagbalik ta, minsan napapadungkal kita. But then again, put an effort. Ini po ang mahalaga na ingredient. Mag-effort kita na magbalik perme sa Diyos. Magbalik perme sa Diyos. Kaya mga tugang, ngunyan sa selebrasyon ta, kan Kwaresma, lalong-lalo na pinapagirumdum kita kan kahalagan, kan mensahe, kan parabola ngunyan na Domingo. Hagadon ta sa mahal na Diyos, na danay kitang tauan, nin linaw nin isip, asin kapakumbabaan, kan sa tuyang mga puso, na mas pilion tang magbalik sa Diyos araw-aldaw. Daita sanayon, ang sa tuyang mga sadiri, sa mga pagkakasala, na nagiging habit tana. Ini, ang magayon na paghurup-hurupan. Ini, ang ikakaugma niya to. Letare Sunday ngunyan. The joy of Easter, pagkabuhay. Kita man, ang pagkabuhay niya to sa satuyang mga pagkakasala. Ini, ang satuyang challenge. Ini, ang padagos niya tong ipangadji. Matindog kita, ipahayag niya to ang satuyang pagtubod.
Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo, aking buktong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kan katulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo, ang Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pano nin pagsarig, idulot niya to ang satuyang mga pangangaipos sa Ama, nahulikan sa iyang pagkamuot, dai naghihiling kan mga pagkukulang niya to, kundi nagsasabat sa pag-ako sa to. Kagurangnan, hinanyuga, an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na maging buhay na tanda, kan totoong pagmangno, asin dusay na pangataman sa mga sinayumahan, asin isinikwal kan sosyedad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayukan gobyerno, makanood mag-ako, kan sa indang mga pagkukulang, sa pag-utob kan katungdaninda, sa mga namamanwaan, asin panindugan ang panuga, na maglingkod sa katawuhan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring sa mamumuto na Ama, kan parabola, magikitang matinao sa pagpatawad kan mga nakakulog sa to, sa anuman na bagay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang, asin an gabos na nagsasakit, makasabot na sinda namumutan kan Diyos. Huli kan pagmangno, asin pangataman sa inda nin iba, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an ilaw na daing kasagkuran, magbangraw sa gabos na mga gadan, na nagtalikod na sa kinaban nin kadikluman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Inigabos, hinahagad niya to, huli ki Kristo nasa tong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Matindog po ang gabos.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asin an sa indong atang, maako manlugod, kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang namimibi, maugmang nagdudulot kan mga atang ninbulong na daing sagkod. Tanganing gibuhon mo kaming maimbod na magpahalaga sa indaman sana, asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan ginaban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo ang kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin mabiyayang panahon, natalingkas an isip sa mga maraot na kamauotan, pakinabangan ninda ang mga agisa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaiba kan gabos na santos asin angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabod ng gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamagabos asin magkakan ka ini. Ta ini ang sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan. Napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigup mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo.
asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kaiba, kan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yamon sa langit, ang panalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin para kami ang narahasa sugod, kundi agawa kami sa maraon. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa Indo. Are pagilinga, an sa mong agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mandang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan gabos, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang
asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasaalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpati na rauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagol sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Madya sa pagkisumaro ki Jesu Kristo sa banal niyang Ama, asinin sa iyang dugo, sa iyang Jesu Kristo sa sakramento nin pagkamot, tinapay nin sa tong buhay at akon, harap nin kaligtasan
sisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ang sisay man ako minom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadanay ang buhay sa Matindog po. Mamibi kita. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na tawong nag-aabot digdi sa kinaban. Namimibi kami liwanagi ang samong puso kan banaag nin sa imong grasya. Tanganing mahimo ming danay na masabotan an maninigo asin nakakaranga mong kadakulaan asin tunay na mamuot sa imo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Pasalamatan ta po ang sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Angel Lorenzo Dorosan. Salamat po, Father. Ang sa tuya pong Mass Offeror, CRC LLFCC. Asin man, pasalamatan ta ang sa tong akolito, ang nagbasa asin ministro laiko, asin kamugabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indugabos. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator ang PBN Broadcasting Network na padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa ning banwaan. Day po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender ning Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marahin na pagkabanggi po sa Diyos. Sisay man